أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Beserta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali Allah kumpulkan di tempat ini, di majlis ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita zahir batin, dosa daripada kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita. Semoga pula Allah Subhanahu wa taala berikan kita senantiasa keselamatan, kesehatan, keafiatan dan dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada. Mudah-mudahan kita senantiasa berikan keamanan dan dihindarkan dari segala macam bala musibah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita baratan keselamatan di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin, Allahumma amin. Pasal yang ke-17, adab aturan membaca Quran atau membaca maulid. Jadi alhamdulillah kita memasuki pasal yang ke-17 yang mana dibahas oleh Sayyid Utsman Batawi di kitab ini adalah adab aturan membaca Quran atau membaca maulid. Nah, ini memang dua amalan yang luar biasa bagus. Ini dua amalan yang insya Allah menyelamatkan kita di dunia, insya Allah sampai ke akhirat. Nah, apa amalannya? Yaitu membaca Al-Quran lawan membaca salawat. Di antara salah satu hadisnya Rasulullah, ujar Nabi, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi, atau kama qala Rasulullah. Bacalah oleh kalian akan Al-Quran, karena bahwasanya Quran yang kita baca tadi datang ia pada hari kiamat, syafi'an menjadi penolong, li ashabi bagi orang yang membacanya. Ya kah? Apalagi yang menghafalnya, apalagi yang mengamalkannya maksudnya. Ya kah? Nah, jadi ada penolong yang akan menyelamatkan kita karena di akhirat. Hingga selain amal ibadah yang lain juga itu napa? Bacaan Al-Quran. Ya kah? Quran yang kita baca, Quran yang kita amalkan itu karena di akhirat menolong lawan kita. Ya kah? Nah, jadi untung ya kah orang yang membaca Al-Quran. Satu. Kemudian yang kedua apa tadi? Salawat. Sama. Inggih sifatnya menyelamatkan juga karena di akhirat. Jar Nabi, aulan nasi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Orang yang paling berhak nantinya mendapat syafaat pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak salawatnya kepadaku. Nah, jadi siapa yang bersalawat banyak lawan Nabi, itulah karena yang paling berhak, yang paling awal mendapat syafaatnya Rasulullah. Dua macam ini menyelamatkan berarti. Quran lawan salawat, ya kah? Nah,
Orang yang membaca salawat pun itu mengamalkan Al-Quran, ya kah? Jadi sama aja, banyak baca Quran, kemudian banyak baca salawat, sama ya kah? Karena orang yang baca salawat pun mengamalkan isi daripada Al-Quran. Ya kah? Nah kembali, cuma ada adab-adabnya, ada aturan-aturannya agar Quran yang kita baca, agar salawat yang kita baca menjadi manfaat keberkahan lawan kita. Itu ada aturan, sesuai aturan. Karena bila kalaunya kada sesuai aturan, itu akan menjadikan sebaliknya. Ya kan? Sebaliknya, yang aturannya manfaat bisa jadi mudarat. Yang asalnya bagus bisa sebaliknya menjadi kada bagus. Kenapa gara jadi kada bagus? Karena kada adab. Karena kada sesuai aturan. Nah macam itu. Ya kah? Ini sebenarnya lading itu bagus, sagan batatak sayur, ya kah? Sagan menatak buah-buahan, sagan menatak iwak dan sebagainya. Bagus kalau sesuai aturan. Cuma kalau kada sesuai aturan, kamana aja di kan bisa tangan nang luka, ya kah? Ingge bisa dan sebagainya, kada bagus. Padahal asalnya bagus. Nah, berarti karena kada sesuai aturan, maka menjadi kada bagus. Nah, demi tujuan. Yang jelas inggih selagi akan datang adalah dibaca dengan bagus, ya kan? Salawatnya inggih. Kemudian Qur'annya dibaca tadi. Aja sebagai kita baca sebagian daripada adabnya. Bermula terlebih fardu atas kita menghormatkan Quran. Nah, inggih. Dengan menaruhnya di tempat yang tinggi. Nah, terlebih fardu ujar bahasa kitanya penting benar. Napa penting benar kita mengandak Quran? Inggih sebagai penghormatan kita lawan Al-Quran itu diandaknya di tempat nang tinggi. Artinya napa? Jangan sampai kalau orang bahari itu napa? Jangan jadi orang napa rendah pada tuut. Ya kah? Waktu kita membaca, ya kah? Jangan sampai rendah pada lintuhut, ya kah? Ya kah? Inggih kemudian ketika maandaknya inggih di tempat nang tinggi, itu adalah sebahagian daripada adabnya yang pertama adalah. Karena demikian keberkahan manfaat yang kita dapat dari apapun itu kadang-kadang dari penghormatan kita. Seberapa hormatnya kita, itu juga dapatnya keberkahan umum. Lawan Quran demikian. Inggih kemudian lawan kitab-kitab ilmu sama. Ya kah? Kemudian lawan orang-orang yang alim kayak itu juga. Seapa kita menghormatinya, seapa kita menghargainya, macam itulah juga keberkahan yang diberikan Tuhan. Namun kita biasa-biasa aja, lawan Quran biasa aja, kita anggap kertas biasa juga. Ya kah? Kertas biasa aja. Lawan kitab ilmu kita anggap biasa juga. Ya kah? Kita anggap seperti buku biasa aja. Apa bedanya lawan buku? Memang ada bedanya. Ya kah? Inggih kita lihat memang terbuat daripada kertas juga sama. Nah misalnya kita anggap demikian, berarti kan penghargaannya kurang. Lihat aja keberkahan manfaat yang ingin miliki kurang juga. Nah macam itu. Lawan paguruan, ya kah? Lawan paguruan kita nih hormatnya, penghargaannya kurang. Seapa itu bang juga karena diberi Tuhan ilmu keberkahan lawan kita. Ya kah? Kalau kemanfaat, kalau misalnya kita penghormatannya besar lawan paguruan kita, ya kah? Inggih penghargaannya besar lawan paguruan kita, lihat aja keberkahannya banyak. Ya kah? Orang nang tatahu lawan nang kada tatahu lawan paguruan lain. Ya kah? Lain, itu jelas lain. Kenapa jadi lain? Karena keberkahan itu bisa kan diberikan Tuhan tergantung penghormatan kita lawan sesuatu tadi. Nah, ya kah? Kita menghormati, ya kah? Inggih kitab-kitab ilmu, memandaknya, membawanya bagus, ya kah? Inggih kemudian lawan misalnya apa, lawan guru-gurunya, penghormatannya, penghargaannya bagus, insyaallah diberi Tuhan ilmu tuh insyaallah. Ya kah? Kami bahari inggih disuruh membawa kitab ilmu tuh napa? Inggih
misal lawan tangan kanan kah, inggih misal lawan tangan kiri kah, ya kah inggih napa diangkat sampai ke dada, ya kah inggih misalnya kitab ya Allah andak itu. Napa tadi supaya ilmu nang di kitab masuk ke dalam hati. Nah macam itu. Ya kah inggih supaya ilmu nang di kitab masuk ke dalam hati kita. Nah macam itu Bang. Karena apa itu adab. Ya mungkin sekadar kita tahu lah, inggih mungkin kita ini banyak benar nang soal adab, banyak kurang adab. Cuma sekadar kita tahu dulu. Di antara adab inggih lawan kitab ilmu nih, ya kah? Ini kita mengisahkan orang bahari. Inggih. Itu membukanya aja, membuka lambarannya nih, ya kah? Itu kada babunyi, bagamat membukanya. Nah, babunyi kada tahu bagamat. Inggih kenapa garang adabnya? Alim juga ya orang bahari. Ya kah inggih ilmunya banyak juga inggih bilang luas juga ilmunya, adabnya luar biasa. Ya kah inggih apalagi adabnya di hadapan paguruan, ya kah inggih kada mau baugai-ugai bunyi-bunyian dicontohkan bari pulpin ada lu tak tahu mau kenapa garang karena menghormati paguruannya, dasar alim juga ya. Jadi tergantung kita aja, tergantung kita. Mun biasa aja biasa Bang. Dapat inggih seadanya aja seadanya Bang. Aku aja seadanya aja sama aja juga. Inggih guru tuh kayak kita aja juga sama, makan-makan juga. Nah kayak itu Bang enak seadanya cuma dapatnya. Ya kah? Nah inggih orang alim, lawan para habaib, ya kah? Seberapa kita memuliakannya banyak tuh berkatnya. Nah ya kah? Penghargaannya seberapa kita menghargainya banyak tuh berkahnya. Makanya kita disuruh ingin apa? Menghormati tadi. Nah termasuk juga diantaranya penghormatan kita tadi lawan Al-Quran. Ya kah Anda di tempat yang tinggi supaya jelas jangan tersipak-sipak, jangan terjejak. Quran jangan kita anggap karena Quran itu nang 1 sampai 30 juz itu kan nang Quran kada, bahkan nang Yasin nang misalnya nang biasa tuh itu Quran juga ngarannya. Ya kah? Kita hormati juga. Kalau misalnya nang Yasin nang halus kayak ini andak biasa aja, jangan. Inggih sama aja Quran juga. Bahkan ada kata salamder tulisannya Al-Quran di situ, apakah surah apakah di sana tetap kita hormati. Ya kan? Tetap kita hormati juga. Nah macam itu ya. Ya kan? Nah inggih. Ada di adab di lain adalah inggih seandainya ya kah inggih ada tulisan Quran ya kah inggih misalnya di bawah ada Quran misalnya tak anak di bawah inggih kan memang di antara salah satu adabnya kita menyentuh Al-Quran itu harus bau do kan wajib bau do namanya kada bau do karena jadi dosa. Nah inggih kenapa jadi bau do karena menghormati Al-Quran. Nah inggih cuma karena kembali ada yang batakun kadang-kadang Quran nang macam apa nang wajib baudhu inggih apakah nang sampai 30 juz kah kada. Ya tadi seandainya ini buku nang tipis nih di dalamnya cuma Yasin, Tabarak, Waqiah, seandainya itu aja isinya itu aja kada ada yang lain maka tak masuk nang wajib baudhu. Cuma seandainya di buku ini ada burda ya kah ada ratibul haddad, ada ratibul atas, jarwa kita wah ini Yasin kandal maka boleh kada bodoh. Kenapa garang karena kada semata Al-Quran. Nah itu adab jadian lah. Nah itu adab. Nah jadi kembali jadi apa mandaknya di tempat nang tinggi tadi ya kah supaya jangan jelas jangan terlangkah-langkah dan diantara adab nang paling penting tadi artinya kan kalau di tinggi itu berarti mulia ya kah yang kalau nyakawa mandaknya jangan di atasnya sesuatu nang lain ya kah ini Quran ya kah jangan diandaki HP dari Quran jangan ya kah jangan diandaki kopiah dari Quran jangan itu menghormati juga ngarannya jangan kawa Quran itu keatasan ya kah nah inggih hati-hatinya di sini lah banyak kita lihat kadang-kadang banyak kita temui ya kah inggih cuma di wadah kita insyaallah kada cuma di lain takana ulun takana berjalan nih ya kah ke lain daerah inggih yang mungkin kada tahu anggaplah kada tahu aja ya kah inggih banyak aja lagi orang kadang-kadang maandak Yasin ya kah maandak risalah itu napa di lantai
Ya kan masih banyak aja lagi. Masih ada cuma lain di kita. Ya kah ingin kenapa tadi? Ya mungkin kada tahu dan adat sudah kayak itu. Kita nang melihat naren apa? Maras. Ingin hendak ditagur ketika kita kali sapa ke sana. Ya kah ingin artinya apa? Harusnya nang malah jadi di sana memadahkan. Artinya nang guru-guru di kampung sana memadahkan kayak penang bagus adabnya. Kan kayak itu. Diandak lah di atas jangan di lantai. Itu kalau sudah paham kita harus menghormati tetap kita anak di lantai hingga itu bisa jadi kena hukumnya murtad karena kada menghormati ya kah hingga cuma kalau kada tahu ya anggap kada tahu aja tadi sudah ya jelas kada tahu kada menghinakan artinya ya kada menghinakan bahkan kalau sudah tahu ini berarti harus dimuliakan tetap dihinakannya berarti ini dasar kurang ajar kalau kada tahu berarti biasa ya dianggapnya biasa aja nah ya kah. Nah yang gitu penting tapi nah jadi nang adat tadi bagusakan ya anak di atas bantal kah ya kah anak di atas apa misalnya di atas yang meja kah kan ada juga sedikit ya kah nah ini kada di lantai aja nah itu kebiasaan nang dibujurakan biarlah itu kada menghormati ngarannya dianggap buku biasa jangan nah, itu ada lagi sebagian wilayah ada sebagian wilayah itu ya kah nah gitu. Nah itu tugas siapa nang bagus sangat tugas nang guru di sana tah ya kayak apa caranya nah gitu supaya ampih kayak itu adabnya nah sudah jadi tempat nang tinggi tadi jelas lah. Lagi yang suci lagi patut pada syarat nah, jadi tempatnya pulang suci pulang nah ya kak jadi kita mandang Quran kadang-kadang pandangan kita tuh bagus akan kalau bina teh cacak kah ya kah nah ini kalau bina apa dan sebagainya najis kah dibarasihi ya kah nang suci lagi patut pada sekarang ada lamari hibak teh cacaknya anda lamari Quran itu ya kah nang diandakinya tuh nang di atasnya nggak jadi masalah itu nang diandaki Qurannya tuh ya kah nah itu dibarasihi kalau bina teh cacak minta lu cacak sarabanya kadang-kadang itu bahinannya itu dibarasihi nah ini suci lagi patut pada syarat. Misalnya bang, misalnya ada kadang-kadang Qurannya buruk sudah, ya kan dibaca kada kawa, ya kan ingin disimpani bahasa kitanya bilang mahibaki dah, nah jarang itu Quran buruk dia dipakai kada kawa, ya kan ingin di apa ngaranya di dihina kan kada kawa, ya kan Quran buruk ngaranya, ya kan ingin manusia tuh itu juga, ya kan ingin dipakai kada kawa lagi sih, cuma anak ketika kalau katulahan, ya kan Quran buruk ngaranya. Inggih. Nah, inggih itu kalau niat kita menjaga ya kah menjaga niat kita kalau pindah hancur karena kawan manakah karena tabuangnya pengaruhnya taburahenya aja boleh aja dibakar. Ditimbun. Boleh aja. Kan habis lah. Cuma nimbunnya bagus ya lah. Jangan prok jangan pulang lah bagus. Inggih paculi nah tunggal kita nah inggih paculi jangan bos nimbai juga jangan juga lah nah inggih bagambar pulang kayak gambar kadang-kadang ya lah inggih ada gambar kadang undangan-undangan tuh ya kah ada gambar gurunya ya kadang-kadang di undangan lah ya kah undangan apakah mau nikah ada gambar gurunya kadang-kadang kita simpani dulu kebanyakan menyimpannya hibak sudah sih manannya nih kita bakar lah bagamatannya kah nah inggih supaya jangan tahinakan karena kan kita anak di manakah nah itu macam itu boleh aja dibakar boleh jadi bakar cuma dengan adab tadi lah jangan kayak membakar sampah ya gitu bastilah bilang kita bastilah khusus nang membakar bubuhan nang tulisan Arab kadang-kadang lah inggih gambar guru-guru nang fotokopian kadang-kadang lah khusus kita nah bawa bahan bandak nang tunggal kita membakar supaya habis nah ya boleh aja itu nah boleh aja lah nah inggih soalnya supaya jangan sampai kita menyia-nyiakannya karena tak anda kah higala mari manakah ya kah nah kada patut kena nah sudah nah yang suci lagi patut pada syarak lah inggih manaknya nang bagus juga sesuai pada syarak juga ya kah nah. Dan hendaklah dibaca Quran nah, sudah dan hendaklah dibaca Quran atau maulid itu dengan yang betul hurufnya dan barisnya yaitu dengan tajwid. Inggih Quran jelas. Quran itu hukumnya kita membaca sunat. Dengan tajwid membacanya hukumnya wajib. Ada tajwid itu nang benar bacaannya. Ya kah inggih kayak apa hukumnya? Ya kah inggih kayak apa makharijul hurufnya, cara membacanya itu harus wajib bujur. Itu hak Al-Qur'an. Nah, bila mana kita tunai hak Al-Qur'an tadi bujur dibaca dengan tajwid jadi pahala. Satu huruf, satu pahala, ya kan?
Nggih, alif lam mim, alif itu 3 huruf, lam itu 3 huruf, mim itu 3 huruf, ya, bukan huruf-huruf aja lah. Alif lam mim. Itu 9 huruf pada itu ya, karena hijaannya 3-3. Nah, dibaca dengan tajwid jadi pahala inggih. Nah, cuma bila mana kada bujur bacaannya, ya kah? Nah, itu kada jadi pahala. Ya kah, bahkan bisa jadi dosa. Bisa jadi dosa. Lah ini kada bujur, Pak. Nah, cuma jangan jadi alasan enak. Aku aja kada bisa membaca Quran ini, kada pernah belajar tajwid. Lalu aku kada baca Al-Quran, alasan. Ya kah? Nah, itu alasan salah. Inggih, nang bujur napa kita baca Al-Quran sambil belajar. Tuha sudah, kada apa harga tuha. Kada pendapatan sudah, asal dapat kada dapat 10, dapat 2 kah 3 kah. Ya kah? Yang penting belajar. Nah, kalau sudah belajarnya itu nah ditulis Tuhan kan nang belajarnya itu lagi belajar, ya kah inggih ada kesalahan itu dimaafkan. Cuma sambil belajar. Nah, janganlah. Nah, inggih jangan karena jadi alasan tadi karena penyesalan maksudnya inggih kada belajar lagi antum sampai ka tuha kada bisa baca Quran kuliah yang baca jadinya jangan. Ya kah inggih belajar misalnya hendak belajar sopan lawan anum cari nang tatuha cuma jangan tuha benar juga tuha benar sama lawan seorang ngarannya ya kah inggih sidin kaur juga belajarnya lah inggih bacanya tak salah seorang jarang gurunya inggih salah itu penang bujur guru barang aja pokoknya salah itu jangan apa kaur juga sidin ya kah jangan tuha benar ya kah inggih nang masih fasih pulang hurufnya apa muntung sini menyambati cari guru ya kalah nah inggih supan lawan lakian cari binian juga kan macam itu nah enggak ada apa-apa yang penting belajar. Nah ketika sudah belajar harga belajar itu sudah dimaafkan seandainya ada salah. Nah itu inggih. Nah kemudian itu apa Quran salawat pang kayak itu juga walaupun salawat itu seandainya kada bertajwid misal atau kada bertajwid salawat yang kita baca kada bertajwid tinggi itu apakah menjadi hukum dosa kada karena lain Quran ya Rabbi salli ala misal atau sallinya itunya salli ala misal atau kada pakai tajwid salam jadi dosa lah walaupun kada jadi dosa cuma tetap kita disuruh bertajwid ya kah Muhammad yang Muhammad ya kah kan disuruh inggih jadi kadang-kadang inggih bagus ditajwidi ya kak salawat tadi cuma ada juga kadang-kadang nang kada kawa ditajwidi ada juga ya kah dan kada apa kada dipakai tajwidnya ada juga kadang ada ya kah inggih kadang tasdidnya dihilang apa kadang-kadang apa gunnahnya dihilangi itu karena salah salawat cuma kembali seandainya ditajwidi pang bagus benar macam maulid bertajwid ya kah inggih fa ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan bagus huruf-hurufnya ya kalah bagus tajwid nah inggih nah jadi kembali Quran bertajwid salawat bertajwid bagus benar nah inggih dan jangan lagi sekali-kali ada di situ orang yang minum rokok. Nah, sambatan sidun minum rokok bahari dapitannya mengisap rokok. Nah, inggih. Ini misal kita nilai inggih ada acara baca Quran, acara baca Maulid kah. Nah, nang di halkah di tempat itu tah. Inggih, jangan ada nang baru punya ujar sidin. Lah, amun di luar sana pang di parkiran kada apa-apa. Di parkiran lah atau di dapur sana di pembasuhan piring ya kah kayak paham kada apa-apa juga ini nang di halkah sekitaran itu jangan benar ya kah inggih jangan benar ya kah mau sudah tuntung bang terserah ya kah nah inggih sudah tuntung ya Allah kada apa-apa nah waktu kita baca maulid ya kah nah inggih ada aja nama ada tangan kita biarlah jadi kadang-kadang baca maulid dulu nah inggih apalagi di daerah nampak ke atas sana lah biar melancak kita menemui baca maulid bagus khusyuk benar-benar tuntung baca maulid break dulu ya istirahat kada langsung ceramah kada ini kada langsung mengaji kada jadi istirahat dulu tahan setengah jam biar maaf pak baru kuan wah aja buluyan baru kuan minuman pian lah ini dasar kayak itu ya pak
Ini kada sekali dulu kada di situ aja di lain-lain tempat cuma pakai atas sana. Ya kan kayak itu pian. Jadi pastilah baru punya setengah jam kayak apa panitia sedang pajahit bertan. Nah ya kan. Dan itu patut jalan. Ya kan ini artinya ini kita mengambil jalan tengah lah hendak dia baru kok ya imbahkan. Tuntung Bang, hanya kita baca maulid pulang. Nah, baca ceramah pulang ya kan. Nah, bagus saja. Nah, ya kita ambil jalan yang tengah lah ya kah nya ada pian lah apalagi buan habaib banyak ya kah nang mamnu dukhan masalah rukun ya kah padahal kan kita kalau kita Kalimantan khususnya kita ambil beberapa hukum bisa hukumnya makruh ya kah bisa hukumnya haram bisa hukumnya mubah bisa sunat bisa wajib jadi gitu. Jadi tergantung kondisi. Nah, ya tergantung kondisi. Jadi baroko itu, nah ini di kita lah, kita kadang membahas daerah luar, kadang membahas kita lah, atau para habaib luar kadang membahas kita. Punya daerah kita adalah, yang guru-guru kita menyampaikan kita. Inggih, bisa makruh, baroko makruh. Kenapa jadi makruh? Inggih karena kada ada manfaatnya, nyaman, kada isap buang. Itu aja. Kalau ada apa-apanya, adakah anak ada aja? Ya kah ingge itu makruh. Ya kah ingge. Kaina pulang napa bisa kaina mubah. Mubah itu artinya napa? Boleh, cuma kada jadi pahala juga. Ya kah kada jadi pahala juga. Kenapa jadi demikian? Karena misal ya kah ingge orang baru kawan, jar kawan menghormati kawan dan sebagainya. Ya kah? Nah, mubah aja. Ini baru kok ada apa aja? Kada baru kok ada apa aja? Ya kah ingge. Nah kemudian kena naikkan sedikit inggih bisa kaina menjadi haram makruh mubah haram baruku haram kenapa jadi penyakit baginya punya baruku timbul penyakit tuh haram lainnya ya kan nah inggih jadi masing-masing nah kemudian sebelahnya pulang naik sedikit sunat baruku bila mana baruku bertambah kebaikan otak lancar ya kah inggih kemudian konsentrasi inggih kemudian apa hati tenang dengan barokah berarti sunat hukumnya inggih bahari paguruan ada nang ngarannya guru makmun nah tuan guru makmun baharilah guru makmun sidin ahli falak pas barokah falak ya kah ahli hisab ya Allah inggih palak itu artinya hitung-hitungan. Oh lah hitung-hitungan ya lah bintang sebagainya tuh ahli sidin. Nah inggih ya sidin bila mana baruku maka kawa menjabarakan kawa menerangkan isi kitab kamu yang kada baruku bang kumpul ya sidin. Nah karena itu berarti dalam itu ada kebaikan karena bisa jatuh hukumnya sunat. Nah sunat ya kan? Nah sunat jadinya. Nah inggih ada kebaikan. Nah ada manfaatnya hatilah tenang. Ada kadang orang kada baruku pusang benar bang kata kau begawian aku jalan kumpul otak bau baruku lancar berarti sunat. Ya kah nah inggih berarti sunat. Naik akan pulang karena ada wajib ya. Ini untuk menyelamatkan nyawa. Misal apa dicontohkan bari seperti orang supir baruku supaya jangan mengantuk ini apalagi membawa penumpang mungkin ya. Nah ya kan maka barukunya dihinya tadi bisa hukumnya wajib tadi menyelamatkan menjaga bang. Nah jadi kita ambil lah tergantung kondisinya ya kah namanya kita kada apa juga baruku kada apa juga bisa makruh bisa mubah nah inggih gimana sudah baruku bang inggih tadi menenangkan hati menyenangkan akal pikiran bisa hukumnya jatuh karena bisa mubah bisa sunnah nah inggih masing-masing nah inggih guru-guru kita banyak hadir baruku nah inggih bahari nah ini bahari ini kisah paguruan juga lah inggih kada mana mau juga pimpinan kepada petah ayah guru syukur nah lah ayah guru syukur ya Allah nah inggih pimpinan kepada Darussalam tah sidento ahli falak juga ahli baruko eta ya kan inggih bilang kada pajah ya roko inggih baruko sidin ya kah inggih jadi pada suatu acara ya kah inggih di pondok inggih
salinya nang diundang salah satu habaib dari luar ya lah, dari luar. Salahnya tak bahas masalah rukuk. Iya kan, kita bahas masalah rukuk dan kada ada pembahasannya nang 5 hukum tadi kada dibahas. Satu aja haram gitu ya. Lah, ingge satu hukum aja haram semuanya. Ya kan, nah ingge. Sudah? Nah, ya kan ingge jadi jaka bahasa kitanya tuh mangana benar. Ya kan ingge maka di sebanyak-banyak itulah guru-guru di pondok itu baru kuasa banyak. Termasuk pimpinan pada itu. Ya kan ingge. Sudah? Jadi ingge membahas itu ya kan dan memakai hukum nang haram sauting aja. Jakannya 5 kan terserah ya. Ingge. Lucunya naba tuntung nang habaib tadi ceramah ya kah makanan ya kah makanan pada-padanya barukuan tak masuk pimpinan. Artinya napa ingge kan ilmu itu harus luas ya Allah ingge jangan ilmu itu satu ayalah ingge semakin luas ilmu semakin kada mengiktiraf kada menyalahkan orang apalagi kampung orang ya kan bukan kada menghargai habibnya kada ini memakai hukumnya ya kah ingge makanya kita kalau membahas hukum hati-hati. Kenapa jadi hati-hati? Karena hukum itu luas ya kah salah menurut kita kan tentu ya kah ingge apa salah menurut orang kenapa kalau ada ambilannya nah ya kalau ada kitab nah ingge jadi kembalilah apalagi lah guru-guru kita itu mengatakan nang orang-orang nang kasab ya orang-orang nang alim itu niatnya baru itu kenapa supaya jangan tapi nampak aib orang ya kah ingge nang kayak abah guru kayak Allah yang dikisahkan guru Banjir Indah nih mengisahkan guru Saifuddin ya kah Saifuddin Zuhri kan guru Banjir Indah nah ingge abah guru itu baruku kenapa jadi baruku jadi orang nah ingge supaya jisen kau menerima tamu amun kada baruku karena nang berupa warik lah datang ya kan berupa binatang macam-macam nang datang nih sesuai kelakuan ya kamu kelakuan apa ini berupa babi lah nang datang nih jasin aku kada kau menghadapi nang itu nah supaya nang datang ini netral berupa manusia aja bawa baruku oh nah yan aku nang berapa bungkus tuh sehari baruku guru Salman mulianya guru Salman jalilnya kayak itu misalnya ya aku berapa punya puting sabung puting uang ya inggih bukan menyuruh baruku kada ini kisah di kurang nih ya kamu seorang tadi kada ada apa-apanya paling kada mubah atau makruh yang ada apa-apanya lah kamunya ada apa-apanya aja naik akan kasunatkan sebagainya kan kayak buahnya tadi sunat hukumnya tak bisa kenapa menyembunyikan aib orang nah jadi nang datang netral manusia aja berbentuk lah nah jadi banyak baruku ya nah inggih aja kita di Kalimantan alhamdulillah guru-guru kita tuh ya kalah inggih alim-alim luar biasa nah lalu hukum itu nampak artinya apa ini mubah ini makruh ini haram ini wajib ini sunat nah sudah tinggal kita aja lagi ya kah nah inggih aja kembali paling kada waktu baca maulid nang di sekitar halkah nang pembacaan maulid itu jangan baruko itu dah lah yang dasar wujud juga pang baruko bilang terlalu juga ya nah inggih atau madah itu tempat meja makan inggi di kitab Az-Zarul Basim nabiyanlah karangan Sidin juga itu memang diterangkan di tempat kita baca maulid itu kalau nyakawa jangan ada meja nang kayak makan nang tinggi tah jangan ada kursi berdudukan kayak ini bang aturannya kayak itu lah aturannya kayak itu nah inggih dan jangan bercerita inggih jangan bahasa kiranya bepandiran inggih karena sekali itu menghilangkan hormat pada Quran atau pada Rasul dan juga menyalahkan perintah Allah Subhanahu wa taala nah ya kan jadi jangan digawi teh bepandiran lah sebagai lagi napa sunat mendengarkan Quran dengan khusyuk inggih sekalipun yang mendengar itu tiada mengerti maknanya ya kah nah inggih nah jadi kembali napa selain nang membaca kita pun juga nang mendengar dapat manfaat nah itu halah nah gitu Quran lah inggih salawat kah ya kah bisa membaca atau nang membacanya dapat manfaat kita nang mendengarnya pun dapat manfaat ya kah inggih nah sesuai aja Mujahid Ali Al-Habasyi wa la'allallaha yanfa'u bihil mutakallima wassami'. Jadi Imam Ali ya Allah mudah-mudahan Yarsidin
mendapat manfaat bagi orang yang membaca dan mendengarkannya sama. Jadi kita yang membaca lawan yang mendengar, cuma yang mendengarnya yang hadir lah. Kalau mendengar cuma di dalam kalambu, mendengar cuma di apa di warung. Nah, kan bahari kayak itu rame jabah guru sakumpul bari yang ala ingge pas sakumpul nak pasar narai orang bulikan juga ingge. Jadi waktu pengajian di pasar aja ya kah, jadi apa dapatnya ada ya kah, mendengar aja juajar resep bujur bahari kayak itu kadengaran aja juajar baik aja sambil ngopi di warung kan bujur kedengaran. Cuman apa? Cuma itu bukan yang dimaksud nang wala Allah yanfa'u bihil mutakallima wasami, bukan yang dimaksud nang menjadikan manfaat, karena bagi orang yang mendengar lalu membacanya bermanfaat aja. Nang mendengar itu namanya nang duduk hadir. Itu mendengar itu nang bermanfaat, nang jadi pahala, jadi ilmu, jadi berkah, bersih hati, dosa diampuni. Bagi siapa nang duduk mendengarkan. Inggih, wallahu alam, karena kada bisa membaca jadi mendengar aja gawiannya. Wallahu alam ya lah, karena nang membaca maulidnya kan tertentu, kita ini mendengar ya lagi. Ya kan? Nah macam legenda. Inggih. Nah itu. Jadi nang duduk hadir. Ya kah inggih. Lain lah, misalnya tadi nang jaga parkir itu tugasnya. Nang inggih tugas bemasak itu tugasnya dapat aja, karena tugasnya membantu, kan hagian membantu nyata. Yang bagiannya tenaga itu dapatnya bagian tenaga ini. Nah, nang mas kita ini tenaga kada, membaca kada, nang di warung aja dapatkah? Kada dapat itu. Nah, ya kalahin hagian. Nah, enggih. Nah, jadi kembali, jadi paling kali kita mendengar ya kah supaya dapat manfaat juga. Kada bisa membaca mendengar barang. Ya kah, jangan jadi alasan karena kita kada hadir majelis maulid, majelis salat, majelis zikir, kada bisa membaca ulun aja, mendengar aja. Sama lah dapatnya, insya Allah sama aja. Nah, sama aja insya Allah, ya kan. Nah jadi kembali, sekalipun tidak mengerti maknanya, itu aja kalau wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada